Bawi Khrih ah dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan dihlak cungah um ko seh. Atu lio kan Khrihfabu cu ngaihchiatnak, lungkuainak, lungretheihnak a phunphun kan ton cuahmah lio caan a si. Pathian lawnglawng nih kan ngaihchiatnak a kan hnemh khawh. Pathian lawnglawng nih kan thilrit a kan zanter khawh. Pathian lawnglawng nih kan nunkhing a zanter khawh. Cucaah ni thaizing ah hin caan tawite Pathian sinah thlacamnak in Pathian bia in thazaang laknak in siseh caan tawite Pathian sawm in Pathian he hawikomhnak ngeihṭi ding in kan in sawm hna. Pumhnak program kan thawk hlan ah thawngthanhnak tawite ka rak ngei ta lai. Kan Khrihfabu chung zawtfahnak, taklitnak tibantuk, ruhkhawfahnak tibantuk zawt hram kan i thawk le cangka tein a si khawh chungin Khrihfabu ah CPC committee sinah siseh, pastor te, sibawi sinah siseh thawngthanh khawh colh kan zuampiak hram u ti kha hmasa bik ah sawm kan in duh hna. Zawt hram kan i thawk le cangka tein thawng rak kan thanh hram u tite kha sawm kan in duh hna. Cun si le ai zong tling tein biakinn center ah ka hin kan chiah i hi zong hi siamah ṭhaṭha sinah thawngthanh in cawk a duhmi paoh nih fawi tein hika ah hin cawk khawh a si. A man zong amah ning tein a leng ret tein a man zong cawk khawh si timi kha thawngthanh kan in duh hna. CI cawk aa harh deuhmi zong mino kan nau le nih inn ah rak chanh a si ko timi te kha thawngthanh kan duh. Cun tuzan suimilam pasarih in Zoom in kan Khrihfabu ngaihchiatnak ṭhutpinak pumhnak a um lai. Suimilam pasarih in thawk si lai, Zoom in a si lai i Zoom link zong LBC page in thawngthanh a si cang. Tuzan kan ṭhutpi dingmi hna cu Pu Pheng Mang nih a tantakmi chungkhar an si lai. Suimilam pasarih a si lai, tel cio khawh i zuam hna usih. Hi ṭhutpinak program hi innkhat hnu innkhat in ṭhutpi dingin timhtuah a si i a caan le a ni cu LBC page in siseh thawngthanh khawh kan rak i zuam ṭhan lengmang lai ti kha sawm kan in duh hna. Caan tawite chung pumhnak caan hmannak kan thawk lai i nihin caan a hmangtu ding cu keimah ka si. Kan caan hman ning cu Baibal biathiang ka rel lai i hramthawk thla ka cam lai i cu dih in cun Pathian bia tawi tein chimnak ka ngei lai. A donghnak ah Khrihfabu ca siseh, kan miphun le ram ca siseh, zapi huap in keimah nih thla ka cam lai i cucu nihin caan tawite kan caan hmannak a si lai. Pathian bia kan rel lai. Salm 147 caang thumnak lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna. Isaiah 41 caang hra na thinphang hlah na sinah ka um ko keimah cu na Pathian ka si zeihmanh ṭih hlah kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai kan huhphenh lai i kan khamh lai. Pathian sinah thla kan cam lai. Dawtnak le zaangfahnak in nifatinte thlarau in a kan umpi i lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian na sinah thla kan cam. Na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, atu lio kan Kawlram sining le na mi na fa hna nih kan ton cuahmahmi Khrihfabu chungah ngaihchiatnak lungretheihnak le mitthli tlaknak a phunphun kan tonmi vialte a thei dihtu nangmah na si. Bawipa kan Pathian nangmah hi kan in herh hringhran ko. Nangmah lawnglawng a kan hnem khotu, nangmah lawnglawng a kan bawmtu, a kan luatter khotu na si ti fiangte kan hngalh. Kan zeizong vialte ah nawlngei biktu le uktu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Ni thaizing zong ah hin na kehram ah kan ra. Bawipa kan Pathian nangmah nih kan cohlang law Bawipa caan tawite na min in thlacamnak le na biathiang chimnak kan ngeihmi hi thluachuah kan pekpiak law Bawipa kan Pathian online in a rak i pummi vialte hna caah Bawipa nangmah hnemhnak nangmah sin i a rak rami lawmhnak daihnak hnangamnak. Nangmah umpinak kha thar in kan hmuhnak a can khawh nakhnga Hi caan tawite chung kan caan hmanmi hi thluachuah kan pek piak hram ko sawh. Bawi Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Pathian bia in caan tawite thawngṭha chimnak ka hun peh lai. Atu lio Rengkun khua cu kan theih kan hngalh cio bantukin Thihlonak nih fak khun in a kan den lio caan a si. Pumpak kip, innchungkhar kip, Khrihfabu kip, miphun kip nih ngaihchiatnak, lungkuainak kan ton cuahmah lio caan a si. Rai le ral karlak ah atu bantukin kan nun chung si a vangh le kan nun aa tet tawt caan hi kan hmailei ah khin a um ṭhan kho ti hnga maw ti tluk in kan lung a pih lio caan a si. Rai le ral ruangah ahohmanh zong i len i kai khawh a si lo i i pumh le hmunkhat ah umṭi khawh zong a si lo. Rai le ral ruangah ahohmanh zong i ton le umṭi khawh si lo tikah Facebook chung lawngin i chawnh i biak cio a si i a fak bikmi thih lonak kan ton lio hmanh ah i ṭhutpi le i topi khawh a si lo. Mah le umnak hmun a langte lawngin thla i campiak i cuticun thazaang i pek cio a si. Nai hrawng cu ruah lo tukin kan Khrihfabu, kan nu kan pa, kan bochanmi, kan hawi kan kom, kan u kan nau hna nih pakhat hnu pakhat in an kan liamtak i kan ngaih a chia, kan lung a kuai tuk hringhran. Zingka te Facebook vun kau hmanh khi kan kan uh, kan tuk a sum. Zei thawng chia dah kan theih lai tiin kan thinlung a caw. Atu lio kan Kawlram chung thil cang hi kan mang maw a si, kan cang ti awk in khuaruahhar ngai ngai a si. Mi kip nih thihlonak, miphun kip nih thihlonak an ton cio ko nain kan miphun nih kan tonmi thihlonak hi a fak khun ko rua tiin kan tuar lio caan si. Innchungkhar kip nih thihlonak cu an ton cio ko nain kan chungkhar nih ngaihchiatnak le zunngaihnak kan tuarmi hi a fak khun hlah maw tiin kan tuar cuahmah lio caan si. Khrihfabu kip nih thihlonak ngaihchiatnak an ton cio ko nain thlapa thlakhat chungah kan tonmi kan Khrihfabu nih thihlonak hi a fak khun ko rua, a har khun ko rua, kan tuar khun ko rua tiin kan i ruah lio caan si. Thlapa thlakhat chungah kan Khrihfabu nih kan bochanmi hna kan nu kan pa, kan u kan nau, mi ṭhaṭha nih minung pahra 11 nih mual an kan liamtak. Kan Khrihfabu caah pa can an si. Kan Khrihfabu a daw zungzaltu an si. Kan siang hrim hna lo, kan thinlung a kekkuai hringhran. Kan Khrihfabu lawng hmanh si loin kan Lai miphun ramchung ramleng tiangin an tuar cio, an ngaihchia, an lung a kuai cio. Atu zong kan Khrihfabu chungah a zawi aa thlop cuahmah mi innchungkhar kulfai an si. An ca thla fak pin campiak cio hna usih. A zawi a dam ṭhan cangmi zong aa um thluahmah ṭhan. Pathian nih damnak tling kan pek piak ko hna seh. Kan Khrihfabu nih zawtfahnak, thihlonak, ngaihchiatnak kan ton cuahmah lio ah Covid Prevention Committee CPC rianṭuannak zong Pathian nih thluachuahnak a pek i oxygen lei ah retheitu vialte si hna seh, sii thlopbulnak lei ah retheimi vialte si hna seh. Cu bantukin ti le rawl tiangin chuankhin pechantu pumpak chungkhar cio cungah siseh, chawva lei in dirkamhtu pechantu vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei, kan i lawm hringhran ti kha hika hmun tein hin vun chim ka duh. Pathian tu nih lu nun damnak in pe hna selaw Pathian nih thluachuah za he lam in hruai hna seh ti kha ni thaizing ah hin lunglawmhnak tawite chim ta ka duh. Kan Khrihfabu hi tluk in kan khing a rih lio le kan ngan a fah lio ah hin ni thaizing ah caan tawite Pathian bia in thazaang pek ka duhmi cu harnak chungah Pathian umpinak le hnemhnak, harnak chungah Pathian umpinak le hnemhnak timi tlangtar in thazaang lakṭi dingin sawm kan duh hna. Kan Baibal tuanbia kan rel tikah harnak chungah Pathian umpinak le hnemhnak kong he pehtlai in a biapimi tuanbia pathum in ni thaizing ah hin chim kaa zuam lai. Pathian hnemhnak le umpinak harnak chungah minung nih harnak chungah kan um tikah Pathian umpinak le hnemhnak fak khun in hmual ngei khun in kan Baibal ah kan hmuhmi tuanbia pathum in i thaizing ah sawm kan duh hna. A pakhatnak cu Judah miphun tlangval hna pathum Shadrach, Meshach le Abednego hna tuanbia a si. Hi tlangval pathum hna cu Judah tlangval an si i Pathian a zum i a caah zumhtlak tein a nungmi an si. Pathian a ṭih i aa bochanmi zong an si. Siangpahrang nih a sermi milem hmaiah kun duh loin a nungmi Pathian lawnglawng kan biak lai tiah biakamnak aa sehchih i a nungmi an si. Asinain Pathian nih a umpinak hna le a hnemhnak hna a langh khunnak kan zoh tikah hin ṭih a nung tukmi, tuk a sum tukmi meiphu chungah an paih hna lio caan ah a si. A fak bikmi harnak chungah an um lio caan ah khan a si ti kan hmuh. Meiphu chungah an pathum tein ṭem buin an paih hna. Sihmanhsehlaw siangpahrang pa nih leng in a cuanh hna tikah minung pali in a hmuh hna. Meiphu chungah an paihmi hna cu minung pathum an si ko nain siangpahrang pa nih leng in a cuanh i a hmuhmi cu minung pali meiphu chungah aa chokmi kha a hmuh hna. Cu tikah siangpahrang pa nih a chimmi cu a palinak pa cu Pathian a lo tiah a ti. Hi tlangval pathum hna nih hin a alh hluahmahmi meiphu chungah in hin kan biakmi Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh lo zongah milem hmai ahcun kan kun in kan bia hrimhrim lai lo tiah an ti. An tonmi harnak ruangah Pathian cungah an phunzai lo, Pathian an mawhchiat lo. Harnak chung taktak ah an um tikah Pathian nih meiphu chungah cun a run hnemh hna i a run umpi hna. Harnak chung taktak ah kan um tikah hin Pathian nih hin a fale he a kan kaltak lo. Harnak chung taktak kan um tikah hin Pathian hi kanmah he naih bik ah a rak ra ti kha kan hmuh khawhmi si. Pathian nih hmual ngei khun le lang khun in a hnemhnak hna le bia a ruahnak hna a umpinak hna kan zoh tikah hin biakinn theng ah a si lo. Thla an cam lio theng zongah a si lo. Pathian kong an ruah lio caan zongah a si hlei lo. Pathian rian an ṭuan lio zongah a si lo. Pathian nih naih khun in a run umpi hna, a run hnemhnak hna kan zoh tikah hin harnak chung i a fak bikmi, ṭih a nung bikmi harnak chung i an um lio ah a si ti kha kan hmuh. Ṭih a nungmi harnak chung an um tikah Pathian nih a bawmh hna i a khamh hna i a sunparnak a hmuhter hna. Pathian umpinak le hnemhnak kan timi hi minung nih caan ṭhat lio le nun ṭhat lio nakin caan chiat lio, nun har lio ah hin Pathian umpinak hi thuk le sang in kan hmuh tawn. Pathian umpinak le hnemhnak kan timi cu minung nih kan dam lio, kan ṭhawn lio, kan nun aa nuamh lio nakin kan zawt kan fah lio, kan nun re a theih lio, kan khing a rih lio ah hin Pathian umpinak le hnemhnak hi zeitluk in dah a thu a san ti kan hmuh. Harnak chung taktak kan vun tikah, kan vun um tikah Pathian nih a fale hi hnu a kan chit bal lo, a kan kaltak bal lo. Kanmah he a naih biktu a rak ra i ṭihnak, phannak, lungretheihnak kan ton tikah kanmah lawngpi kan um bal lo. Kanmah lawng kan si bal lo. Pathian cu kan sin a um i Pathian nih a kan hnemh. Cucaah Salm 147 caang thum ah lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna a ti. Kan biakmi kan Pathian cu kan lungkuainak vialte a zoh sawhsawhtu Pathian si loin cu minung kan lungkuainak kan ngaihchiatnak vialte hma a damter ṭhantu a kan menpiak ṭhantu Pathian a si. Zeidah kan ruah, zeidah kan duh, zeitindah kan um ti kha hngilh loin a kan veng zungzaltu Pathian a si. Kan ngaihchiat kan lungkuai caan ah kanmah he ṭhen loin a kan umpitu Pathian a si ti kha hi tuanbia nih hin a kan hmuhter. A pahnihnak tuanbia cu Pathian salṭha Job tuanbia a si. Kan theih kan hngalh ciomi tuanbia a si. Pathian salṭha Job nunnak kan zoh tikah Pathian nih thluachuah a pek i fanu fapa ṭhaṭha pasarih a ngei. Inn ṭha a ngei, lo ṭha a ngei, saṭil tampi a ngei. Hawi le kom zong a ngei, sin um le Cuticun zohkhenhtu sal zong tampi a ngei. Pathian sal ṭha taktak a si. Pathian a ṭih i Pathian aa bochan taktakmi zong a si. Asinain Pathian nih a umpinak le Pathian he an i naih bik lio caan kan zoh tikah hin Pathian thluachuah a don i Pathian sin a rai a thawi i lawmhbia a chim i a nun aa nuamh lio ah khan a si lo. Job nih Pathian thluachuah a co lio ahcun Pathian cu ka zumh, kaa bochan, ka hngalh, Pathian he naih te ah kan umṭi tiin a ruah ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian hnemhnak taktak, Pathian umpinak taktak a thuk a sangmi kha Job nih a rak tep taktak lo, a rak hngal taktak lo. Job cu ruah lo tuk in a fale nih an thih tak dih. Job cu a nupi nu nih a mawhchiat, na Pathian cu hlaw law thi cang ko a ti. A saṭil vialte zong hmakhat lo ah an thi dih. A hawile nih an mawhchiat, an hlawt. Job cu a pumpuluk hi hma le rung in a khat. Vucam lakah aa bual i cuticun nun sivang in a um. Minung nunnak ah a har bik lio caan ah a um. Thih lawng a hngak ko cang. Sihmanhsehlaw cu lio caan i Job sining le nunnak a dikthliar in a thei a hngal dihtu cu Pathian ṭhiamṭhiam a si. Pathian nih Job sining cu ṭha tein a theih i a hngalh i Job cu a ven zungzal ti kan hmuh. Job cu minung a si ve bantuk in a ton a tonmi thil ruangah a phun a zai ve, a tlok a ciar ve. Vawlei cung nuhrin a sinak hi a ṭah. A hrum a ai i a awlok a chong tuk hringhran. Sihmanhsehlaw khatlei in Job nih aa fianmi pakhat cu ka nu paw chungin taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh a ti. Pathian a mawhchiat lo. Pathian cungah a phun a zai lo. Hi vawlei nunnak tu hi Job nih a ṭah i aa hrampimi a si. Cuti Job a hrum a ai lio le a vansan lio ahcun Pathian nih bia a ruah. Pathian nih nun a chimh, Pathian nih a cawnpiak. Vawlei cung thil sining kha pakhat hnu pakhat in Pathian nih a fianh. Pathian he atu le tu bia ruahnak caan ṭha an ngei. Job tuanbia kan rel tikah hin a si ṭhat lio, a nun nuamh lio, thluachuah a co lio nakin a si chiat lio, a ngaihchiat lio, a mitthli tlak lio, a lungre theih lio, a awlokchon lio ah khan Pathian he an i naih deuh. Pathian he an umṭi deuh ti kan hmuh khawh. Pathian he bia tam deuh an i ruah ti Job tuanbia kan rel tikah kan hmuh khawh. Vawlei harnak Job nih a ton lio caan ah Pathian he naih bik in hawikomhnak caan ṭha an rak ngei. A donghnak bik ah Pathian nih teinak a pek i a hnemh i a umpi i thluachuah tampi a pek ṭhan. Cu tikah Job nih a chimmi cu Job 23 a hme pariat le pahra ah Hmai hmailei ah ka kal ah khika ah a um lo. Hnulei i ka kal ah ka hmu kho fawn lo. Kehlei i ka kawl ah ka hmu kho lo. Orhlei i ka mer ah ka hmu kho fawn lo. Sihmanhsehlaw ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, a ka hngalh ko. A ka hneksak dih tikah sui ka si kha a lang, a ti. Job nih hin harnak chung taktak ah a um hlan ahcun Pathian sin a rai zong a thawi, Pathian zong a thangṭhat, Pathian ca zong zumhtlak tein a nung, thluachuah tampi he a um lio ahcun Pathian hnemhnak taktak a thuk a sangmi kha Job nih hin a rak hngal lo. Sihmanhsehlaw harnak chung taktak a um tikah cun Pathian kha a kut in a tonghmi bantuk, Pathian he zeitluk in dah naih tein an um ti kha Job nih hin a hmuh i a chim. Pathian nih hin a rak ka hmuh peng ko, Pathian nih a rak ka hngalh peng ko, a rak ka congh peng ko. Pathian nih hin ka harnak chungin hin a ka ngiat peng ko ti kha Job nih aa theih. Cucaah cu a ka hneksak i a donghnak ah sui ka si kha a lang a ti. Minung kan si caah zawtnak, fahnak, thihnak, lohnak, ngaihchiatnak kan ton taktak tikah hin Pathian hi kan sinah a um rua lo. Pathian hi kanmah he lam hlapi a um rua. Pathian hi keimah he lam naite a um rua lo tiin kan ruah caan um ṭheo. Kan tonmi thil hi ka sual ka palh ruangah Pathian duh lo ning ka um ruang hna a si sual hnga maw ka cung hna hin Pathian a thin hun ruang a si sual hnga maw tiin a phunphun kan ruah caan zong a um. Thlacam khawhnak thazaang kan ngei lo. Pathian bia rel in thazaang lak khawhnak zong kan ngei lo. Nikhat hnu nikhat in kan nunnak kha ngaihchiatnak le lungdonghnak chung sivanghnak ah ruahchannak ngei loin a pil cuahmah mi a lo. Asinain Pathian cu cu bantuk harnak hnabei donghnak lei ah kan um lio ah kan sinah a nai bik in kan sinah kanmah he a umṭi zungzalmi Pathian a si khan i thaizing ah hin sawm kan duh hna. Bawa Tingkhansa timi Aung Pan nih a rak sakmi hla hi nihin ni tiang ka philh kho lo. Ka ruah ṭhan lengmang tikah thazaang a ka petu ngai a si. Cu hla bia ahcun rili kam ah kaa chok. Rili kam ah kaa chok i keneh pahnih ka hmu a ti. Cu hlaphuahtu pa cu rili kam ah kaa chok i keneh pahnih ka hmuh. A pakhatnak keneh cu keimah keneh si i a pahnihnak keneh cu Pathian keneh si a ti. Pathian cu ka pawng ah um ti kha fiang te ka hngalh tikah kaa lawm, kaa nuam, ka hna ngam. Ka nunnak hi khuaruahhar in daihnak le lawmhnak in a khat ti. Sihmanhsehlaw caan rau lo ah thlichia a hrang i tilet a tho i cuticun ṭihnungmi ka vun ton tikah rilikam cu ka zoh ṭhan tikah thlichia tilet lakah cun ka thin a phang i ka lungre a theih lioah keneh pakhat te lawng ka hmuh ṭhan a ti. Cu keneh pakhat te ka hmuh tikah e Pathian ka sinah um ti ṭung lo. Pathian nih a ka kaltak cang ko hi ta. Pathian hi keimah hi lam hlapi pei um cang ko hi tiin lungrethei in ka um ee ti. Thlichia tilet lakah cun keimah pi lawng hi zeitin dah ka tuar khawh lai tiin awlokchong in ka um ee ti. Sihmanhsehlaw cu ka neh te cu keimah keneh a rak si lo, Pathian keneh a rak si ti. Cu ka neh pakhat te cu keimah ka neh ah ka ruah i keimah lawng ka diar tiah keimah lawng ka um tiah kaa ruah lio ah cu ka neh cu keimah ka neh si lo, Pathian ka neh si. Keimah kha thlichia tilet lakah ka nunnak thin a phan le ṭih a nun kha Pathian nih a theih i keimah kha a ṭang ah a ka pom i a ka cawi i Pathian tu nih keimah can ah a rak ka diar piakmi si. Keimah kha a ka puak, a ka cawi, a ka pom tiin hla a phuahmi nihin ni ah thazaang ka la ṭhan. Cucaah harnak kan ton tikah hin caan caan ahcun kanmah pi lawng kan si rua, kanmah lawng nih kan tuar rua. Zan a sau, chun a sau. Zawtnak fahnak kan ton tikah zeitindah kan um lai? Dawtu hna nih dawtmi hna nih an kan liamtak tikah ni le caan hna hi an a sau khunmi an lo. Lilennak, ngaihchiatnak a phunphun nih kan nunnak a vun den tikah hin kanmah lawngpi nih kan tuar rua, thlichia tilet lak kanmah lawngpi kan si rua kan rak ti ahhin a si nemmam lo. A har bikmi, a thuk bikmi ngaihchiatnak le lungkuainak khan Pathian kan sinah a um. Kanmah lawng in siselaw kan tuar kho ngaingai hnga maw? Kanmah lawng siselaw kan ṭhawng kho ngaingai hnga maw? Pathian nih kanmah aiawh ah amah nih zeizong vialte a kan teipiak i a kan hnemh i a rak kan bawmhtu kha a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Vawlei harnak phunphun kan cungah a tlun tikah hin vawlei harnak a fah deuhdeuh tikah hin Pathian nih a kan umpinak le a kan hnemhnak zong hi a thuk a sang chin ve ti kha fiang tein kan hmuh. Vawlei harnak phunphun kan cungah a tlun tikah hin Pathian cu kanmah he aa naih bikmi dirhmun ah kan sinah um ti kha kan hmuh. Pathian nih a fale hna hi si hna seh ti a kan duhmi cu kan thih ah, kan nun ah, kan zawt ah, kan dam ah, kan si a ṭhat ah, kan si a chiat ah Pathian kut chungah kan um ko. Pathian zohkhenhnak, Pathian hupphennak tangah a nungmi kan si ti i hngalh peng kha Pathian nih a kan duh piakmi si. Peter cakuat pakhat dal khat cang saria kan hmuhmi cu amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Pathian nih hin a kan zohkhenh caah kan lungre theihnak vialte hi Pathian cungah chia ko hna usih. Pathian umpinak le kilvennak, huhphenhnak le zohkhenhnak tang in hin minung nih khuazei ka hmanh ah i thu khawh le zaam khawh a si lo. Pathian lawnglawng hi kan i dornak le Pathian lawnglawng hi a kan kilvengtu a si. A donghnak bik le a pathumnak tuanbia cu Israel mi hna Thaserawn ramcar ah kum 40 chung khual an tlawnnak tuanbia a si. Israel mi hna tuanbia kan rel tikah harnak chungah Pathian umpinak le hnemhnak khuaruahhar in an hmuh an ton caan hi hi Thaserawn ramcar kum 40 chung khual an tlawn lio caan hi a si. Egypt sal ah kum saupi an tang i cu Egypt sal in cun a salpa Moses hmang in Pathian nih a hruai hna i kum 40 chung eidin le hnipuan fenh ei zeihmanh a zawh ding in an i ken lo ti a fiang. Ei le din awk zeihmanh a um lonak hmun, dornak le thlam dinhnak inn a um lonak hmun, bawmtu le chantu a um lonak hmun Thessalon ramcar chungah kum 40 chung an kal. Pathian umpinak le hnemhnak fak khun in an hmuh. Zan caan ah mui padap lakah Pathian nih mei ceu in lam a hruai hna i chun caan ah ni a linh tikah minmei tom in Pathian nih naidem a pek hna. An rawlṭam caan ah vancung in mana changreu Pathian nih a thlak hna i sa an hawt caan ah nimte sa a pek hna. An ti a hal caan ah Pathian nih lungpi chungin ti a chuahter. An hmai le rili sen aa kham i an hnulei in Egypt ralkap nih an dawi hna. Kan thi dih cang ko lai lo maw tiin lungrethei awlokchong vansang au in an um lio ah Pathian nih rili senpi cu a cheu piak hna i lamro cungin Pathian nih a tanter hna. Atu lio kan Kawlram sining cu Thessalon ramcar chungah a ummi bantuk kan si. Zawtnak rai le ralhrang ral ruangah rocar in kan um. Kan nun fangfang kan thawchuah fangfang lawng si ti tluk a si. Zeihmanh tuah khawh si lo, zeihmanh zong ṭuan awk ṭha lo. Hnabei hnabang in kan um. Minung sinak in ahohmanh bochan ding le ruahchan ding kan ngei lo. Kan mit nih a hmuhmi kan hna nih a theihmi va fuh panh awk zong an um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Israel mi hna Thessalon ramcar chungah kum 40 chung a umpi hna i a hnemh hna, a cawmken hna i a zohkhenh hna, an ral vialte a teipiak hna i a donghnak ah Kanaan ram ah a luhpi hna bantukin nihin kan ram sining chung zongah Pathian nih a kan umpi ko, a kan hnemh ko, a kan zohkhenh ko, lam a kan hruai ko caah Kanaan ram chungah a kan luhpi ko lai ti zong kan zumh ding le kan i ruahchan ding ah ni thaizing sawm kan duh hna. Zeihmanh ngeihmi kan ngeih lo zongah Pathian a um. Zeihmanh a um lo zongah Pathian a um. Zeihmanh aa fiang lomi kan hmailei caan kong zongah Pathian a um. Zawtnak le fahnak kan tuar cumah lio caan zongah kan sinah ṭhen lo um pengmi cu Pathian a si. Pathian kan sinah a um caah a fak bikmi ngaihchiatnak thih ṭhennak zong kan tuar in khawh. Cu bantukin Pathian nih a kan hnemh caah khua caan chia bik le lungretheih awlokchonnak caan ah ruahchannak kan ngei kho. Pathian umpinak le hnemhnak khuaruahhar in kan hmuh kan ton caan tu ah a cang. Harnak a fah deuhdeuh, lungretheihnak a fah deuhdeuh tikah Pathian kutcak Pathian hnemhnak hi a thuk a sangmi kan hmuh chin lengmang ve ko lai. Harnak chungah Pathian nih a kan kaltak bal lo. Pathian nih a kan umpi a kan hnemh ko. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang si ko ti hi ni thaizing ah hin sawm kan duh hna. Cucaah harnak chungah hin Pathian nih a kan umpi i a kan hnemh. Pathian cu kan lungkuainak kan hma vialte damtertu le ruahchannak a kan petu si ti kha ni thaizing ah hin caan tawite chungah sawm kan duh bi hna si.